Morning sir. Morning. Gadam ini totang de pini boleh asong. Amang ngatega ni katalon pon. Arni nilitum isi press release mate kadok wira thengnu cepak kangtung cepak kangtung elason lo nilitum mane kebang ji alang ahut non volong komaji ahwar along nilitum first kecheng si mate claim ji kangtung asayang deng labang ke education awareness program along arong dam pen lu toklang amu labang laso asayang deng bang nilitum deng tung ladat pen puthot aku dak volong ko maji awar along mati volong ko maji atawna long non kenang sot lake hospital along blood bank athe dak kiso ko chelang atum benan ka siksak do people ka siksak do ke the delivery case ason dak blood akabi pen difu refer po tore bank afran mani korting jirke mani korting jirke afran dam ikju ason da thekdung lo lasi nili Karbi Anglong Autonomous Council along kedo abangfu mate kahai tumhan si chuning tu pravjin pendak blood bank bang bukla 30 period along pravjin pen pali phan si chuning rig lo ladet pen puthot la volong komji atauna lo mate volong komji habar lo si kenang sot dutulang labang ke fire brigade la kenang sot lo thepilo hemi ke chota dak pen ho harogat an hangnam po ke chotang apot si wang nang le rong dikti nasi choi po la penike nasi nondak immediately ben fire brigade da nang pinang po na det pen puthot ako non kibang ji alang hamphang asong tum non peace accord kachi top jibu sibirtal long lo pen pangdak lo lasi la sok ro nil tum ke ase pen kachuning ri kang tum ke nal tum jiman stame article 244 bangle pachunoi basi nil tum pen chuning ri kang tum kadom अच्छा नंगली तुम नन आसाम सरकार नन केमांग पन जे आसाम आलो ड्रग्स बा अंकुर फलंग कहलांग जी पन तुम कपिल तुम बिस्काप दुन दुई मान ओ दोबेक जी लबंग के नील तुम के नियाक लोंग पेन अथे दाग मैक्सिमम अतुम हेंगनोलाब लो माने इल तुम लो चार्ली असमार तुम हेंगनोलाब लो अथे पिलो स्टूडेंट इज द बैकबोन ऑफ सोसाइटी लासी नॉन ओविकेमी एंड वी द यूथ हैव द authority to bring up a good environment for our society, so we will fight lasi nili tum chasong ji la sobora ke nil tum lake 100% che don ton